Tonalinna, miskipärast näeme meie kooli õpilased, uued gümnasistid, lähme uurime järele, mida nad siin täpselt teevad, sellises veidras olekus. Richard, räägi, mida sa teed? Siis kultuuri saa rääkida. Ei saa rääkida. Täiesti uskumatu. Kool alles algas ja juba on täiesti lihtsalt õppiselt tummaks löödud sellest, mis on kooli vastu. Kuidas? Kuidas? Kogemus. No võt, meie kaksast vanemad enam ei teagi nooremate slänge. Nüüd jääbki segaseks, mida siis noored mõtlesid. Noh, aga ma arvan, et läheb edasi. Olge igatahes tublid. Sündmuste kerisesse. Täiesti hullumeelne. Mõtlesid, et ainult leesikad on meil lihtsimisega. Tegelikult on meil väga tugev laulukoor ja väga palju tüdrukuid, kes on käinud Elle Reinas. Üks Elle Reina tüdrukuist. Ma ei nii ja ostaks, et ringi käima. Laulutüdrukud, kuidas te siis hindate uusi kümnendid ja lauluhääli? Mõtlen, et siin leidub ka päris häid talente. Leidub, jah? Nii et jälle kasvab tulemas. Ei, nad on üldse hea. On jah. Praegu nad on natuke võibolla... Või häälest ära? Nad ei ole veel nagu sisse elanud. Aga selleks me siin ju olemegi, et häälestada neid gümnaasiumisse tulekuks. Põhimõtteliselt Karl Joosep Suuroja ja Eeva Lestberg on 100% kindlalt suhtes. Ja Kris ja Saiske on ka suhtes. Tere! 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 Tau! Sa oled väsinud, on jah? Jah. Sa oled kuulnud seda? Tahaks on Sonjat. Ja sa? Pitsa. Fish on jah. Peale gümnaasiumi peab igaüks ju muidugi endale valima ka ameti. Kohe vaatame. Meie armsad rebased proovisid müügimehe ametit otse vanalinna südames. Meil on ainult matemaatika alles jäänud. Kõigist ülejäänud saime lahti. Ja palju teisite? Vot, siin on meie teenitud raha. Riia, mis arvad, mis on kõige olulisem? Mis oskus peab olema, et müüa midagi maha? Kõige olulisem? Enesekindlus. Pinda käia seni, kuni nad nagu on lihtsalt fine, võtke mu raha ja minge. Palju veel raha on, me annud 10 euri. Päriselt? Jaa. 15. Me võisime mingi kuu. Jaa, mingi 5 euri. Aga üks jäätse taulu. Esimeses kultuurimake. Jälle, terve linn on täis ju meie armsad rebaseid, kes teist siis oleks nõud oma hingega maha viiva, et täna kõige rohkem teenida. Kõik oleks te nõus jah. Aga minge tehke oma tööd, tehke oma tööd. Mingis mõne vaidus? Jah, kus jahtus. Mis on probleem? Ei saa raha, kuidas me saame inimesed öelda, et nad annaks ka raha? Peame jätkama, me peame põhimõtteliselt aega. Mis värvi on armastus? Ma ei kuulanud laululüürikat, aga ehk roosa. Ma tahtsid tegema poega või ütlesid? See? Poega. Kaks tõi türus, ma ei tea. Kelle tundis lähed sellist tundega, et tema mõistab mind? Kes see on? Peterson. Ma viine kunstiks ilmselt kõige rohkem inspireerib. Eesti kunstik või? Ükskõik. Patrik Soome. Vau! See on natukene raske. Raske kui tundub. Keep kandes. Väga vana ja väsinud. Raske on. Jah, aga läheb ainult.
seine vahelused on siin nagu väga luksuslik meil. Vorsti on erinevalt tüüpi doktori vorsti ja võileiva vorsti. Mis on praegu see pop-laud? Fireball. Minu meelest on hea laud. Ütle Fireball. Fireball. Me hakkame lemoneide laud. Aga... Ja lemoneide. Jah. Nüüd edasi. Jah. No nii. Ja... Luuleline. Väga luuleline. Mille su luulelisus väljendub? Kasutab luulelisi väljendeid igapäeval. Mina räägin siis. Jah. Seda on ju Lauri Leesi ka alati rääkinud. Meie koolist tulevad diplomaadid, tulevad arstid ja tulevad kunstnikud ja muusikud.